Kas kahtled, kas sport ja aktiivne elustiil on just sinu jaoks? Siin on sinu võimalus tasuta teada saada. Treeni Lemon Gymis 2 nädalat tasuta ja proovi kõiki spordiklubi eeliseid. Erinevad rühmatreeningud, rullmassaasi masin, vitamiini vee automaat ja palju muud. Meie klubi uksed on sulle alati avatud. Külasta meid 24/7. Pakkumine kehtib aastase komfort või premium paketi soetamist.